Poddobil petrol pump o lukurok petrol dana bagwi line kolok kolok khe bachalaijak. Tripura hasteo belai kheno tabuk petrol ni biyal nukjagwi tongo. Tini bai khe 11 din hai wngwi tongo Tripura hasteo petrol ni biyal. Abagwino bike tei gari chaloknai lukurok jwngjalo tabuk. Belago hinkhai petrol baksa khai ba 200 taka litre phalai tongo, baksa khe ba 250 taka litre khe phalai tongo. ত্রিপুরার উচ্চশিক্ষায় এক নতুন দিগন্ত। উত্তর ত্রিপুরা জেলার প্রথম ইউনিভার্সিটি আর্যাবর্ত ইন্টারন্যাশনাল ইউনিভার্সিটি, যা রাজ্য আইনসভা দ্বারা প্রতিষ্ঠিত এবং ইউজিসি অনুমোদন প্রাপ্ত। এখন Commerce and Management, Computer Science and Technology এবং social science and humanities ইত্যাদি বিভাগের বিভিন্ন বিষয়ে ডিপ্লোমা ও ডিগ্রি কোর্স করার সুযোগ রয়েছে ধর্মনগরে আর্যাবর্ত ইন্টারন্যাশনাল ইউনিভার্সিটিতে, যেখানে এসটি, এসসি স্টুডেন্টসদের জন্য সেমিস্টার ফিজের ওপর রয়েছে 100% স্কলারশিপের সুবিধা। Under graduate, post graduate এবং রিসার্চ প্রোগ্রামের জন্য অ্যাডমিশন চলছে। So unlock your ultimate education. Come and join the first batch of Aryavart International University at Mission Tila, Dharmanagar, North Tripura.